Unikezelo lwenkonzo nokudalwa kwamathuba emisebenzi zezinye zezinto ebeziphambili kwintetho kamongameli we-ANC namhlanje. Mapolisa kwiphondo laseMpumalanga azingela abarhanelwa abadubule babulala abantu abasibhozo ePinar ngalentsasa. Ubeke kwikhaya lakhe lokugqibela kwingingqi yasehlokozi KwaZulu-Natal namhlanje Ayabonga Mjilo nomzimba wakhe wafunyanwa kumzi womphathi wakhe Nanda eThekwini KwaZulu-Natal. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikyo limi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Unikezelo lwenkonzo ezingundoqo ukudalwa kwamathuba emisebenzi nokuqiniswa kobunkokheli be-ANC zezinye zezinto ebezihamba phambili kwintetho kamongameli walombutho uMnumzana Cyril Ramaphosa kumbhiyozo walombutho okufinca iminyaka 113 nokubanjelwe eKapa eNtshona Koloni namhlanje. Umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa uphinde waqinisekisa isikhundla se-ANC njengeqela elitshotshentla kwezopolitiko kweli lizwe. Nangona lo mbutho ukulawulo lobambiswano, uRamaphosa uvumile ukuba ikhona imingeni kulawulo, watsho isithi eliqela lizimisele ukuthatha amanyathelo angqongqo kwiinkalo ezintathu ezibalulekileyo ukwakha ukuthembana phakathi kombutho nokubuyisela intembeko ebantwini ngakulo mbutho. The ANC is committed to decisive action on 3 urgent and interrelated fronts to regain the confidence of the majority of our people in our ability to represent their hopes and aspirations. uRamaphosa uthi nangona zithe gqolo ukukhula inzame zamaqela ohlukeneyo nawaqeqayo ukujongela phantsi ifuthe lalo mbutho, i-ANC ihleli iqinile kwaye iyaqhubeka nokukhula. Bebonke noxa bephumile apha ku-ANC, they remain small and weak. I-African National Congress iyaqhuba, iyaqina, iqhubela phambili. Umongameli Ramaphosa ubeke phambili ukudalwa kwamathuba emisebenzi. Our top priorities are firstly to improve the ability of our economy to create jobs and to ensure that we improve the lives of our people. uRamaphosa uncome umanyano kunye nobuchule obukhoyo phakathi kombutho we-ANC, i-SACP, iCOSATU kunye neSANCO. Ukanti kubonakala ingathi lo mbutho uza kubila usoma kulo nyaka ngelizama ukubuyisela intembeko nenkxaso yalo mbutho kweli phondo. Abantu abasibhozo abadutyulwe babhubha ePinar kwiphondo laseMpumalanga ngentseni yanamhlanje, amaxhoba amathathu koludubulo alwela impilo zawo esibhedlele. Nobangela wesisiganeko awukaziwa kwaye amapolisa anikwe iiyure ezingama-72 zokukhangela abarhanelwa. Isithethe samapolisa kweli phondo uBrigadier Donald Mdluli sithi amapolisa abile soma ngeenzame zokunqakula abarhanelwa. Bavuke ngesithwakumbe sokudutyulwa kubulawa abantu abasibhozo neLspruit eMpumalanga kwivenkile ethengisa utywala. Amaxhoba abhubhileyo ngamadoda amathandathu nabasetyhini ababini. Logama amaxhoba amathathu asindileyo eleqiswe esibhedlele. Singasho ukuthi sibe nesigameko la ePinar ekseni namhla kungcibelo ngabo 4 ekseni. Lapho kubeseke kudubuleka abantu abayi6 bashonela lapha kuleya ndzawo, labanye babese balimala. Emuva sibeseke sithola ukuthi ke babili babo nabo bayashona emva kokuthi ke balimele. So lesigameko sisaphenywa amaphoyisa, akukho umuntu loboshiwe. Kunetimoto letimbili sithola ukuthi ke tikhombisa ukuthi ke tidubulekile, laba hlukunyedwa noma abantu labashonile babonakala ngathi bebakhona kuleto timoto. Sinelithimba labaphenyi leliphenyako, siyathemba ukuthi ke litawuba nempumelelo emva kokuthi ke kuendeke lesigameko.
Abanini bevenkile kwenzeke kuye sisiganeko bathi bafuna amapolisa adlala indima yawo ukuze iziganeko ezikumila kunje zingaphinde zenzeke. Sicela umphakathi ubambisane nemaphoyisa labanelwadi batshele emaphoyisa kuze kuthi leti gilamkhuba dikhone kutholakala ngoba mhlawumbe akukagcini nakulomunye kungendeka lokhu lokusivelela. Amapolisa asakhangela abarhanelwa okwangoku akukabanjwa mntu mayelana nesisiganeko. Lincwatyiwe ipolisa laseGqeberha eMpuma Koloni uConstable Cullen Andrews ebeneminyaka engama-30 wabulawa yimigewu ekupheleni kwenyanga kaDisemba. Kuvakala kuba imigewu yoxutha umpu wakhe ze yamdubula wasweleka. Andrews wabhubhela enkomeni yaye uchazwe njengomntu ebezimisele ukuba sisicaka sokhuseleko loluntu. What exactly would have been their motive? What did they want? Was it a gun? They could have done what General Mann is saying. Take a gun if they thought that the guns that police carry are for the taking. Was it jealousy that he had become a policeman and useful in the family? And was responsible? Or was it their murderous instincts? Just wanted to kill someone that day. We are rattled by these questions. Uvakalise ukudandatheka komphefumlo nokukruneka kwenhliziyo ngokucuthelwa ubomi kuka Constable Cullen Andrews, umphathiswa wamapolisa. Our feelings are still rattled when the name of Constable Andrews is mentioned. It is as if the news of his murder are just not true. We are indeed devastated and are very sad. Kambe uchazwe njengeqhayiya negugu losapho. You were a brother in every way. You were obedient. You never uttered a word back to your dad. You were your dad's pride and joy, his doppelganger. You loved your mother so dearly. Umkomishinala wamapolisa ephondweni uthi kugawulwe isebe lomthi ebelizisa ukukhanya kule nkonzo yesipolisa. Cullen was one of the sunrise. The sunrise type is those people that are bringing positive image or impact within the room. I'm told Cullen would bring that positivity. It's a pity that we had to lose one of the sunrise coming up in the police service. Umphathiswa uSenzo Mchunu kwathe bakwingxoxo zokuqala umthetho wokubhangisa ngokupheleleyo ukusungulwa kwamaqela emigulukudu kweli loMzantsi Afrika. Bekwikhaya lakhe lokugqibela kwingingqi yasehlokozi eNanda kwiphondo laKwaZulu-Natal namhlanje ayabonga Mjilo ofunyenwe ebulewe efakwe kwingcwaba elingekho nzulu emzini walowo wayengumphathi wakhe emsebenzini umfana futhi Kunene eNanda kumantla eTheku. Umfana futhi Kunene uvele kwinkundla kamantyi yaseThekwini ngomvulo. Usapho abahlobo kunye nezalamane zika Ayabonga Mjilo zinikezele ngembeko yokugqibela namhlanje kule ntwazana ethe yaphulukana nobomi bayo ngendlela emasikizi. Inkulu baphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal omnumzana uThami Ntuli uhlabikhwelo kumadoda kweli phondo ukuba aphelise lo mkhuba wokuphatha gadalala nokubulala abantu basetyhini kweli. Inkinga inkulu KwaZulu-Natal. eSouth Africa bawu11 abantu ababulawayo besifazane ngosuku. Mahora mathathu kunomuntu wesifazane obulawayo. Asazi ukuthi kusasa kuzobulawa abantu. uNtuli ubalule iziganeko zakutshanje zobudlobongela obujoliswe kwabasetyhini. Bengcwaba lapha kwacela indoda eyabulala umuntu wesifazane yasimshuthi simfaka kwi-social media. Wekuzile leyo nto leyo. Ngayo ngcwaba kwaphakathi indoda ebulala umuntu wesifazane ngoyinqumqoqoqo yaze yanqoma ngisho ingane encane neminyaka emithathu. Kwangathi incane lokho lapha yana eVerulem othongathi indoda yangocela yamba yaqapha ingane neminyaka emithathu yashona yaqapha ingane neminyaka eyisikhombisa. Umfana waqhinya ingane zakuzo amantombazane ezimbili. Lapha eshowe umuntu wesilisa wathatha iplangeni ezipikile waqoqa umuntu wesifazane wazonibulala. Isimo esikhona. Uhlabikhwelo kubo bonke ababandakanyekayo ehlaleni ukuba babe negalelo ukunceda ukuphelisa ezi ziganeko zikumila kunje. Amakhosi awasukumi.
iy'nduna yisukume, abefundisi abasukume, abamabhizinisi abasukume, othisha endaweni abasukume, akusukume amanesi, akusukume wonke umuntu athi endaweni yethu asixoxeni le ndaba, asingasho ikhuluma kwasekhona umuntu ohlumezekile noma sekhona umuntu obulewe. Ngenxa yobuzaza belityala usapho alikwazanga kunaba ngokwenzeke ku-Ayabonga kule nkonzo. Ukanike umtyholwa useluvalelweni ujongene nezityholo zokuxhwila, ukubulala nokuba ngumqobo kwingalo yobulungisa. Ngabakhenkethi, abafundi nabantu ngokubanzi abathontelana kumlambo eNciba eMpuma Koloni kuyakhwela isikhitshane besuka kwimpuma ukuya kwintshona yeliphondo ngeliphepha ukulibaziseka kuhola wendlela u-N2 oxakeka kakhulu ngeli xesha lokuphela kweholide. Isikhitshane sikhwelisa izithuthi ezibini nabantu abaliqela ngexesha yaye asityabule epokothweni. Ichweba iGreat Khai Mouth laqala ukwenza lo msebenzi ngo-1989 ladala amathuba engqesho. uNtsikinoyiya uyasichubela. Lo nguhola wendlela u-N2 nalapho umthamo wezithuthi uthi wonyuke kakhulu ngeli xesha lokuvulwa kwezikolo nokubuyela emakhaya kwabo bebesekhefini. Abo bafuna indlela enquphayo basebenzisa isikhitshane besikhwela kunye neenqwelo mafutha zabo kunxweme iGreat Khai. Sibhizi kakhulu ngoba kunabantwana basuka ezilalini baye eMonti abafunda khona. Sibhizi kakhulu makuvulwa kakhulu ikolo nangama-holidays. Lento ilayisha imoto ezimbini. According nabantu abayi-34 minimum. So according ijob yona isincedile because imisebenzi inqabe lapha ezilalini. Abakhweli ke abawuvala umlomo ngelithi elizibuko liliqwili kuba kuthabatha ixeshana kuwelela kwindawo abafuna ukuya kuzo. Kudala ndayikhwela lento from 2018 ndisengumntana wesikolo ndade ndaba kanti ndiyaphangela okokoko ndandiyikhwela yoyikeki. Apha xa siwela thina bantu bahamba ngeenyawo ukhupha i-R1 and ukuwela apho kuyasinceda ngoba le ndlela imfutshane. Iinqwelo mafutha ziwela nge-150 isithuthi ngasinye ngelixa ihashe ngalinye lihlawulelwa i-R70. uPhil yinzalelwane yeli ezinze eNew Zealand engaphoswayo kukhumbula ikhaya itsalwa bubuhle belichweba nabahlobo bakhe. Oh, it's beautiful. That's why I always come home. Every year I come home. Nabantwana besikolo abaxhamleki xa bewelela kwizikolo abafunda kuzo. Ohamba ngale feri siswami kubaluleke kakhulu, iyasinceda le feri leni. Sinceda ngale ndlela inde gqithi kuthiwa ngu-N2 isitsalayo ngoba ukhupha 160 xa uwela apho uwela nge-10 qha. Inintsi imali esiyibhatala nxa siphuma ngapha but incinci nxa siphuma ngapha at the same time asibhatala. Isebe lezothutho eMpuma Koloni lithi liyithakazelela indima edlalwa zezi zikhitshane ukuphungula umthamo ezindleleni ingakumbi kuhola wendlela u-N2. Kunaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, Dinguntsiki-Noyiya kunxweme iGreat Khai eMpuma Koloni. Baxhalabile abahlali kwingingqi eRhalakwena eLimpopo okukulandela izandyondyo zemvula engamandla nebangele ukudilika kwebhlorho esetyenziswa kakhulu kule ndawo. Abahlali bathi kwezi ntsuku ezintathu zidlulileyo mkhulu umonakalo odalwe zizikhukhula kule ndawo. Abahlali abasebenzisa le bhlorho mihla le kunyanzeleke ukuba baxoze mphini wumbi nanjengoko ibhlorho abagqitha kuyo iyadilika ngenxa yezantyalantyala zemvula. Aba bahlali bathi umasipala uzibethisa ngoyaba izikhalo zabo ngokuphathelene nalo mba. Siyixele kaninzi lento, hayi ngo-2023 kuphela kodwa oko yaqala ngo-2013. Bafika nje bayijonga bahamba bengenzanga nto. NgoDisemba ka-2023 babuya kwakhona kwaye beyibhengeza ukuba ayikhuselekanga ukusetyenziswa kwaye nabani na oza kuwela apha uyakwenza oko ezibeke emngciphekweni. Batho abasakgona uya toropong. Abantu abasakwazi ukuya idolophini, amashishini amile, iloli yezonka ayikwazi kudlula apha. Umasipala wayethembise ngokwakha indlela eyi-7 kilometers kunye nebhlorho, kodwa akukho nanye esele yenziwe. Asazi nokuba iseza kulungiswa na okanye mhlawumbi akukho mali kwaphela ngoku. Umphathiswa wenguqu nolawulo kulo mmandla uthi basazama ukujonga umonakalo odalwe zimvula. The government is aware of what is happening. As leadership, as a district, because we are responsible for disaster management, we are still, through our technocrats, trying to quantify the amount of impact that these heavy storms and rain
have done, we are following each and every process through our technocrats because they are the one that can quantify, even come up with proposal, then we put it through our systems to come up with solutions. Abahlali bathi baphila ubomi bentshontsho kuba imvula zingabangela umonakalo omkhulu okanye ilahleko kubomi babantu kwaye bacela urhulumente angenelele ngokukhawuleza. Masiphosa amehlo kwimozulu yanamhlanje neyangomso. Kanti ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 ngomso oogxa bethu baza kuniphathela izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi mawethu.